Kardom Karbi Anglong arat, puthot birta longthulo. Israel a Prime Minister ahem drone pen ke-attack. Lebanon pensi labangso a drone vanglo lapente Prime Minister ahem attack detlo. Bonsitame Prime Minister lapente apiso aso thangthelang, athe alanglitum halaso ahut alanglitum hem ave. Ilitum chinilo Hezbollah, Hamas lapente Iran alanglitum ke isivet cherapetsi Israel aphan kaike sitame katengkheng. Lason thakthaksi Israel atum sitame hala Hezbollah chief aphan sitame kedamtang pathip ponlo Hassan Nasrallah aphan, lapente puthot Hamas pen a leader ahet aphan sitame Israel atum pathip ponlo Yahya Sinwar aphan. Prime Minister Benjamin Netanyahu alangliphan drone pen ke-attack arni lake Saturday arni lo, 19 arni si attack lo. Kedamtang arni Hamas a leader Yahya Sinwar aphan pathidet pen aphi Hezbollah atum sitame ningjelo. 18 arni si alanglitum keningje je kedamtang anso si alanglitum Israel aphan attack-ji pu. Alanglitum missile lapente drone pensi la-anso si alanglitum Israel aphan attack-ji pusi ningjelo. Lapente alanglitum klem ta klemlo, alanglitum Lebanon pensi labangso a drone ke ke-attack lo. Lebanon pen Caesarea an, Caesarea lake Prime Minister ahem lo. Alanglitum a distance helopiklang, Lebanon lapen Caesarea ke a distance helopiklang, bonsitame labangso a drone la-an kehelo sitame pangjar pondetlo. Iran along Supreme Leader alangli men Ayatollah Ali Khamenei alangli ningjelo je Yahya Sinwar aphan pathi pilot lake alanglitum aphan loss piklo pulo. Sitame Hamas jutjelang, Hamas non puta renglang pusi alangli sitame ningjelo. Lapunat Israel a Prime Minister Benjamin Netanyahu alangli kopilo keningje ke, alangli hem attack det pen aphi alangli puthot ningje thulo je alanglitum Hamas along a leader aphan pathilo, Yahya Sinwar aphan pathilo. Lason thakthaksi non kevangji arni an sitame alanglitum pathi ponbom hilang pulo. Athe Hamas lapente Hezbollah alanglitum Israel aso aphan chenek piklo pusi alangli ningjelo. Lapen alangli puthot ningje thulo, ilitum labangso aron haivekji pusi alangli ahin pen ningje ponlo. We're gonna win this war. So will something deter you? No. Alangli kephereji kali, alangli aphi cheterekji kali, la-anso si alangli sitame attack hilang pulo. Lasi ilitum chini ponlo pupu sitame alanglitum non amat ke kom kelang. Iran atum sitame attack bomlang lapente Israel atum sitame attack bomlang. Israel atum Gaza along ke-attack ajoine hadak arat atum kesung phonangpiklo. Gaza along pen an atum ke kecho move kejun move lo. Hadak agriculture mate la sai chotiki adim along an sitame phalangno pilaplo, bomb pensi phalangno laplo. Lapente kejun alang an sitame hadak ave, lang an sitame polluted mate terlaplo bangso abomb kepaklo ajoine pen. Lapente hospital lapente la factory kecho kejun keselam bakery along an sitame alanglitum phalangno pilaplo. Laso pen ajoine si hadak atum abangke famine mate hadak ke akhim asonsi dokoklo hadak. Nanglitum matha thaiji Israel aphansi support mate Iran aphansi support. Bonsitame ilitum chini pame nangji, ron lake isi mesen ason kali, khela ason kali lake, hadak ke monit apran si kedam, monit atum kesung keduk loksi kechechak nang. Laso apotsi ron pulo-an ke neli ke support pe, neli Israel aphan sitame support pe, neli Iran aphan sitame support pe. Athe lahin lahin sitame alang kachetengkheng jutpon un-e. Alanglitum lahin lahin sitame kanghon kangjinso abangke ave. Kecheng ke nani Iran atum thailo, mate Israel atum thailo. Bonsitame non abangke lapu lapu sitame alanglitum ekdom chetengkheng retlo, chepathi retlo. Laso apotsi neli ahin pen abangke ron abangke avedet te pusi matha. Alanglitum abangke hala ison soni a-sentiment pen alanglitum diya un-edet asonsi dolo. Athe non pusitame Hamas atum along sitame la Israel a-hostages dolang. Hadak sitame alanglitum bengruilang, lolelang. Lapente Hamas atum lo alanglitum ningjelo je labangso lahai a-hostages atum aphan lole. Israel atum jongsi nangtonte te, katengkheng nangtonte te. Bonsitame Israel atum abang sitame ingtonte, alanglitum kaike sitame alanglitum operation damlok, kaike sitame ke-attack lok, hadak ahet ahet atum aphan kepathi lok, lasonsi thekpon longji ilitum mate arjupon longji. Non amat ke Prime Minister lapente alangli hem asor asomar atum an sitame thangthelang lapente hadak madu sitame thangthelang, hadak thibang avepinlang. Bonsitame ahem abangke damsi drone pen attack dutlo. Labangso attack dut aphi sitame Israel along a-Prime Minister abangke pherere. Alangli pilo keningje thu ke labangso nephan ke-attack lake alanglitum big mistake lo pusi pulo. Hezbollah atum alangliphan ke-attack lake big mistake lo, chokchepiklo pusi alangli sitame ningje. Pon ilitum bangso video abang ingtonpon koknang, puthot chetongthunang, kaprek update dolo pulo tangte, dome thangme, kardom.